Good evening, Sanja kam jatono no. Ang tini video khaimani karon hingke haise mia sanjani incident no tuye ang kisan ro share khlainai joto ani FB friends tongnai rok followers ba joto active tongnai rok FB bono rok nainai bedi no clear ko busi di o video no. Mia ta mangka saring ni sanja time like 7 to 7:30 PM o khoroksa tako kaham na sini laijak porichoi ang laijak bo phaiei bazaro phaitei botole khaina hani ani nogo phaimani nuguinai koyekjona borok phailaika hotatte sudden attack khaina hani phailaika borok toilet ni bono soko kha sairo talang kha bono sairo talang nai bukha tokha kat kotor kotor latha kotor kotor tui borok gudal rok tui laijak boni yago ang ani mokol bai thangbai ang nukjak borok gudal timani latha kotor kotor timani kat tukra rok kat kotor kotor rok timani aborok ang nukjak ani mokol bai thang hingke borok bukha morku rok phatira laikha amni pore boto saichung 14 jona borok khai amhai borok no to bobo defeat khaimia bobo fight khaimia hingke bo sakno katina bagai bo khar thangka kharmani pore hingke borok taisa ani aro phirok phaika borok wan suka je ang huiton khana ani nogo hne borok ngai tu kha borok mandia hingke ano force khaika phaidi hinai side of phaidi ni borok ano talang thangka hingkai ano forcefully ke borok ano threaten ma sikri sokro khaiei goshir kam borok jeska pana nang bobai affairs tong ni ma goshinai goshi ke ching yakanai goshi ke ching yakaya goshi ke nang tabu no thangmanai ching kuno khaya no hnoi borok ano threaten khaika amhe bari thuklubjak bukhuk kuno bongni chehra nukya ba angke no phane sinimalia hingke amoni pore borok latha rok nakha ano bukha tokha latha sabai kha ani sagono borok ano bugui himnani thanani phainani kuno freedom sikri hingke borok rok tamke tongnai tamke chanai nijera se sinilaijak nuglaijak salbat kri phungai hingke se mokhang nuglaijak omhaike butok khaimano omhaike satok pitok khaimano hingke tai oino borok hingke tamang sinai nijera sa omsukerlai mano hingke ang sana musungo je jara afro ang bumung khanamani sabo hne hinpuru ulo phainai borok rok je aro basajak nuk phaimani borok rok boda ya ang saimia but particularly ang mention khainai borok a jaga o tongo shohid debarma hne khoroksa tongo rajesh riang hne khoroksa tongo hingke monuskanti debarma hne khoroksa tongo hingke sentu hne khoroksa tongo bini bung sonjoy asol hne khanao ang police rokno police in charge officer in charge of Radhapur police station ang norokno request khayo as soon as immediate norok omono action nadi legally norok action khlainani ungthung borok khoroksa burino omhaike yakti samani butok khaimani lathalu thusbai borok ano bumani norok omo action khlainani ungthung ya hingke ang barbar case rnai bongni mungoi je mansak borok jeska pano punishment mana nang hingke te kaisa kok ang je statement rokmani bro ano forcefully statement nakha je bongni kok mote khe ang asla by relation no tongo hne ang je goshimana a video motamuti viral wngkha motamuti joto borok nugui kha nukbai khana ang asa khlaio abo kun dino kubuya bro amo threaten khaine ano force khainai jurdo borosti bro ano goshirmani si nang a kok goshi khainke ching yakanai nang goshi hingke yakaya taibo bunai hinai lata koto tisalaijak 14-15 jona borok kitingwi na ano kusaro khobuinai dulinai borok omhaike kok sungpini gui omhaike goshiro force khaiye threaten khaiye abo kubuya abo borok ni statement baise angma goshio norok nai manana bini bihingni video bo bini a ব্যক্তি ni wife witness khayo ba statement ro je bo bebak saimanjak no communication kaham no tonglaio kuno walai suklai koroi sekango kisa misunderstanding kamni por kok salai jeng mutual phaika jeng understanding anglaikha boni jebo ব্যক্তি bo goshiwinai bo sajak bini video norok nai manana jara abono kubui hinai rok abo just fake se norok kubui ta hande bisesta khaidi je bini bihi khukbai thangkhengai bo je samani statement man abo si kubui norok nai